Merhabalar. Yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugün dikey süpürgeleri inceleyeceğiz. Biliyorsunuz teknolojinin gelişmesiyle artık eski tür kablolu süpürgeler hayatımızdan çıktı. Yerine dikey ve akıllı robot süpürgeler aldı. Akıllı robot süpürgelerimizi bir başka videomuzda incelemiştik. Şimdi ise dikey süpürgeleri inceleme vakti. Teknoloji geliştikçe evimizde kullandığımız cihazlar da bize ek konforlar sunmaya devam ediyor. Dikey süpürge satın alırken hangi noktalara dikkat edeceğinizi bilmeniz kaliteli bir ürün almak için daha iyi olacaktır. Haydi dikey süpürge modelimizi incelemeye başlayalım. İlk inceleyeceğimiz model Dyson'un V8 Absolute modeli. En iyi dikey süpürge hangisi sorusuna vereceğimiz ilk cevap Dyson V8 Absolute oluyor. Bilmiyorsanız hemen söyleyelim. Dyson dünyadaki en iyi süpürge üreticilerinden birisi. Bu su götürmez bir gerçek. Zaten Dyson'un uzman olduğu iki alan var. Birisi elektrikli süpürgeler, diğeri ise saç kurutma makineleri. İşte bu iki alana odaklanmaları sebebiyle en iyi dikey süpürge modellerini Dyson üretiyor diyebiliriz. Cihazın özelliklerinden bahsedelim. Kablosuz ve işini çok iyi yapan bir dikey süpürge. Şarj ettikten sonra 40 dakika boyunca emiş gücü azalmadan evinizi süpürebilirsiniz. Filtreleme özelliği de yine oldukça iyi. Alerjen maddeleri harika bir şekilde emebiliyor. 40 dakika boyunca çalışan süpürgenin şarj süresi ise 5 saat. Kutusundan çıkan aparatlar sayesinde ister uzun ister kısa haliyle süpürgeyi kullanabilirsiniz. Yani bu süpürge ev süpürgesi de olabiliyor. Arabanızı temizlemek için de güzel bir ürün haline dönüşüyor. Bu ürünü internetten yorumlarına baktığımızda genelde süpürgeyi alanların %99'u çok memnun kalmış. Kullanıcılar çekiş gücünün çok yüksek olduğunu, tozu, kiri, pisi her şekilde temizlediğini söylüyorlar. Şarj konusunda da sıkıntı yaşayan hiç kimse olmamış. İkinci inceleyeceğimiz süpürgenin markası ise Xiaomi. Bir teknoloji firması olan Xiaomi, dikey süpürge işine de el atmış ve Dyson firmasının en güçlü rakibi konumuna yükselmiş. Xiaomi'nin en çok satan modeli G10 modeli. Bu modeli incelediğimde direkt dikkatimi çeken şey Dyson'dan 2 kilo daha ağır olması. Ancak artı tarafı da var. Bu üründe HEPA filtresi var. Bu ise havanın temizlenmesini ve en küçük toz tanesini bile ürünün hapsetmesini sağlıyor. Fiyat olarak Dyson'dan bir tık daha aşağı olan bir ürün. Diğer özellikler olarak Dyson'a yakın. Bu da tercih edilebilir. Güzel bir süpürge arkadaşlar. Xiaomi modelinin yorumlarını incelerken şu yorum dikkatimi çekti. Kullanıcı bir haftadır kullanıyorum. Gayet pratik bir ürün. Normalde elektrik süpürgesi takmaya üşenirdim. Bununla hızlıca süpürüyorum. Çok büyük bir eviniz yoksa şarj sorunu olacağını düşünmüyorum. Sürekli en yüksek modda kullanılmazsa sorun olmaz. Otomatik ayarda çekme kapasitesi yeterli düzeyde oluyor ve çok şarj yemiyor. En yüksek modu özellikle koltuklar için kullandım, başarılı. Şu an için tek sıkıntısı biraz ağır olması gibi geldi bana. Biraz süpürdükten sonra elinizde biraz hafif bir ağrı hissediyorsunuz. Yine de çok büyük sorun teşkil edecek bir durum değil bence demiş kullanıcı. Sıradaki ürünümüzün markası Philips. Süpürge piyasasında oldukça iddialı olan Philips, dikey süpürgesiyle de dikkatleri üzerine çekiyor. Özellikleri bakımından Dyson ve Xiaomi markasından geri kalır hiçbir tarafı olmayan Philips, fiyat olarak da onların altında seyrediyor. Bu yönüyle tam bir fiyat performans ürünü. Bu ürün de diğeriyle benzer özelliklerde, bunu artı olarak önünde led ışıkları sayesinde ışık almayan ortamlarda bile gayet iyi temizlik yapabiliyorsunuz. Bu üründe ikiye ayrılıp el süpürgesi olarak kullanılabiliyor. Yorumlarına göz attığımda ise alan herkes memnun kalmış. Şu yorum ise dikkatimi çekiyor.
Tam olarak fiyat performans ürünü denilebilir. Oldukça kullanışlı ve kaliteli bir ürün. Paket içerisinden ana gövde ve boru, yanı sıra iki başlık, şarj cihazı, duvara asma aparatı ve kullanım kılavuzu çıktı. Geldiğinde %40 civarı şarjı vardı. Yarım saate yakın bu şarjda çalıştı. Sonrasında yaklaşık 4-5 saatte tekrar şarj oldu. Çekim gücü gayet iyi. 1, 2 ve turbo olmak üzere 3 kademeli hızı var. Daha turbo kullanmama ihtiyaç olmadı bile demiş kullanıcı. Sıra geldi uygun fiyatlı Xiaomi modelimize. Bu model uygun fiyatıyla dikkat çekiyor ama diğer özellikler konusunda tabii ki de geri kalıyor. Bu modelin diğer dikkat çeken bir özelliği ise kilosu. Bu model sadece 1,2 kilogram. Diğer modellerin neredeyse yarısı. Ancak tabii ki emiş gücü olarak düşük ve toz haznesi olarak da 1 litre diğer modellerimizden daha düşük kalıyor. Çalışma süresi olarak diğerlerinden 10 dakika daha düşük çalışıyor. Ancak fiyat olarak da 3'te 1'i oranında daha ucuz ve uygun. Bu modeli daha çok akıllı robot süpürgesi olanlar ikinci bir süpürge olarak almışlar. Ve yorumları incelediğimde şu kullanıcı yorumu olayı özetliyor. Demiş ki robotumuz var. Onun çekişi bayağı iyi ama kapı arkaları, dolap araları, koltuk üstleri vs giremediği yerler için ve anlık dökülen şeyler için aldım. Kablolu süpürgeye alışkın olanlar için ilk kullandığımda sürekli arkamda kablo arıyordum. Yılların alışkanlığı kablo olmayınca insan biraz garipsiyor ama rahatlık gibisi yok. Yalnız fiyatı her geçen gün arttı. İndirimde bulursanız kaçırmayın. Tabii ki başka makinesi olmayanlar için çekiş gücü ideal değil ama ikinci bir süpürge olarak çok pratik. Kendime yaptığım en iyi güzellik Xiaomi robot süpürgesiydi. Sonraki iyilik de bu oldu demiş kullanıcı. Sıra geldi en çok satan, satış listelerinin en tepesinde yer alan süpürgeye. Bu süpürge ben böyle şarjla bu kadar ayrıntıyla ihtiyacım yok. Ben sadece evimi süpürmek istiyorum. Ve fiyatı da uygun olsun istiyorum diyen insanlara hitap eden Phantom büyük ihtimalle her eve girmiştir. Bu da işinizi görür. Özellikle bekar erkekler bu modeli alıp evini temizleyebilirler diyerek mizahi bir dille videomuzu sonlandırmış olalım. Son olarak ürünlerimizin özelliklerinin karşılaştırmalı tablosunu paylaşalım. Videoyu durdurarak inceleyebilirsiniz arkadaşlar. İnceleme videomuzun sonuna geldik. Başka incelenmesini istediğiniz ürünler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer faydalı bulduysanız videomuzu beğenebilirsiniz ve kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni inceleme videolarınıza karşılığınızda olacağız. Bütün ürünlerin linkini aşağıya bırakıyorum. Aşağıdaki linkten ürünlerin ayrıntılı fiyatlarına, daha fazla özelliklerine ve kullanıcı yorumlarına ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler.